Хӕдзары исты асаст, исты коммуникацитӕм базилын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд ӕппӕты фыццаг агурын райдайӕм кусӕг дӕсныйӕдтыл хӕст хорз специалистты. Уыимӕ ма афӕрсӕм, хорз кусы, хорз арӕхсы. Фӕлӕ йӕ цотӕй исчи кусӕг дӕсныйадыл сахуыр кӕна, уый алкӕй нӕ фӕнды. Цалынмӕ уый хицӕн аккаг у. Фӕлӕ уавӕр афтӕ, ӕмӕ кӕд республикӕйы фӕсивӕдӕн хъӕугӕ дӕсныйадыл ахуыр кӕнынц, уӕддӕр кусджытӕ фаг нӕй, кӕнӕ рауагъдонтӕ фаг не сты, йе та кусгӕ нӕ кӕнынц. Темӕ раиртасыныл бакуыста не сфӕлдыстадон къорд. Машинӕйы стартер, аккумулятор ӕмӕ мотор куыд кусынц, уый Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм училищейы студенттӕ канд теорийӕ нӕ ахуыр кӕнынц. Ӕркӕсынц бӕлвырд машинӕтӕм ӕмӕ йын сбӕрӕг кӕнынц йӕ кусӕн хӕйттӕ. Ахуыр кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады автомеханикы дӕсныйадыл. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ базонынц ирвӕзынгӕнӕджы куыст, стӕй базонынц алыхуызон техникӕимӕ архайын. Скъолайы фӕлварӕнты размӕ уӕлдай тынгдӕр хъуыды кӕнын райдыдтон, цавӕр дӕсныйад райсон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕрцыдтӕн ахӕм хатдзӕгмӕ, къухӕй дӕсны чи у, уыцы специалисттӕ кӕддӕриддӕр хъӕудзысты, уӕлдайдӕр та автомеханик. Автомеханиктӕй уӕлдай училищейы сахуыр кӕнӕн ис аразӕгыл, ӕндадзӕгыл, зырнӕйзилӕгыл ӕмӕ хуыйӕгыл. Училищейы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ абитуриенттӕ хъуаг никуы вӕййынц. Сӕ рауагъдонты та паддзахадон фӕлварӕнтӕ дӕттын нӕ хъӕуы. Уыимӕ сын бар ис уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн йӕхи мидӕг фӕлварӕнты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бацӕуынӕн. Уый училищейы рауагъдонты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕны хуыздӕр ахуыр кӕнынмӕ. Цавӕр дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнӕм, уыцы хайӕдтӕм бирӕ фӕсивӕд цӕуынц. Хъуаг кӕй нӕ вӕййӕм, уый тыххӕй августы курдиӕттӕ нал фӕисӕм. Ӕртыккаг курсы куы вӕййынц, уӕд та сын рагагъоммӕ райдайӕм куыст агурын. Ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд ма сӕм нӕ цӕст фӕдарӕм, куыд кусынц, куыд арӕхсынц, уый ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр фарстатӕ. Сӕ ахуыры фӕстӕ ма сӕм ӕртӕ азы бӕрц нӕ цӕст фӕдарӕм. Кӕд техникумты рауагъдонтӕ бирӕ сты, уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ кусӕг дӕсныйӕдтыл хӕст специалисттӕ республикӕйы нӕ фаг кӕнынц. Рӕзы ӕгуыст адӕмы нымӕц дӕр. Ӕрмӕст фарон куыстдӕттыны центрмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд 18 000 адӕймаджы. Ныртӕккӕ ведомствойы хыгъды ис 8442 адӕймаджы. Уыцы-иу рӕстӕг ваканситы бӕрц та у 100. Сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фылдӕр хъӕуынц инженертӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ. Кусӕг дӕсныйӕдтӕй та слесыртӕ, электриктӕ, ахорджытӕ, газӕй ӕмӕ электрон тыхӕй ӕндадзджытӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕгуыст адӕймагмӕ ис вакансимӕ гӕсгӕ хъӕугӕ дӕсныйад, фӕлӕ йыл нӕ разы кӕны. Уымӕн дӕр ис йӕхи аххосӕгтӕ. Ныртӕккӕ царды уавӕртӕ зын сты. Фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕр бӕрц дӕр се ппӕт дӕр зонынц. Вакансимӕ гӕсгӕ сын цы мызд фиддзысты, уый та гыццыл, рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ 12 000 сомы у, ӕмӕ йыл адӕм нӕ разы кӕнынц. Ӕмӕ сӕ бамбарӕн дӕр ис. Статистикӕйы управленийы нымадмӕ гӕсгӕ та республикӕйы цӕрджыты рӕстӕмбис мызд у 7000 сомы. Тогда как средняя зарплата по общему кругу. Уавӕр аивынӕн республикӕйы фӕсивӕдимӕ кӕнынц профориентацион куыст. Районтӕм ацӕугӕ студенттӕн саразынц практикӕ. Уый бирӕты сразӕнгард кӕны кусӕг дӕсныйад райсыныл. Рауагъдонтӕй чидӕртӕ та районты сӕхицӕн куыст ссарынц. Уӕвгӕ фӕстаг азты заводы куыст тынг зыныл банымайӕн нал ис. Куыстуӕтты фылдӕр хай у автоматизацигонд, фӕлӕ уӕддӕр адӕм нӕ фаг кӕнынц. Не секрет, что Сусӕггаг нӕу, кусӕг дӕсныйӕдтыл хӕст уӕвын бирӕты нӕ фӕнды. Уымӕн иу дзуапп раттӕн нӕй. Фӕсивӕды цӕуылнӕ фӕнды, уый дӕр бамбарӕн ис. Царды фӕндагыл лӕуд сты, мызд та гыццыл у. Уымӕ гӕсгӕ мах министрад куыстуӕтты разамонджытимӕ агуры мадзӕлттӕ, сӕ мызд сын куыд фӕфылдӕр кӕнӕм, уый тыххӕй. Ис иу къуылымпыдзинад. Министрадмӕ уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ хъуыддаг саразӕн ис ӕрмӕстдӕр куыстуаты фӕрӕзтӕй. Если мы даже выпускаем, скажем, швей-мотористок, Фӕстаг азты кусӕг дӕсныйӕдтӕ кӕд фӕкъаддӕр сты, уӕд сӕ ахадындзинад та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Бахъуаджы сахат адӕймаджы се ххуыс куы бахъӕуы, уӕд ыл ничиуал фӕхъуыды кӕны, кадджын дӕсныйад у ӕви нӕ, ууыл. Алкӕй дӕр бахъӕуы хорз специалист. Фӕлӕ сӕ хӕдзары, сӕ бинонты ахӕм уа, уый сӕм бӕллиццаг нӕ фӕкӕсы. Афтӕмӕй та сты бирӕ хъуыддӕгты рахӕцӕн ӕмӕ кусӕг дӕсныйӕдтыл хӕст адӕм стыр ахъаз сты экономикӕйы рӕзтӕн. Зыхъуаты Жанна, Тинатин Музашвили, Тыбылты Ӕхсар, Ирыстоны хабӕрттӕ.